Mienh camv nyei oc naaiv. Naaiv maaih mienh camv nyei. Camv nyei oc. Camv nyei, maaih mienh lunx mienh camv, domh mienh yaac maaih camv nyei yiem naaiv. Huaav bung yaac maaih camv nyei huaav daaih. Taux lungh nzunc. Muangx jienv mangc gaax. Yeah, like that. Mangc deix haaix bung. Spread your legs and then Haaix bung My leg is my dominant leg. My left is my dominant leg. Mv bung. Bung hingh, bung hingh mi'aqv. Mbaan njaaux nzengc, zunv nzengc daaih longh gaax mbaan wuov. Ga'naaiv mbong njaaux nzengc yiem wuov daaih mangc gaax. Yiem nyei ziex nyungc nyei nqemh lorqc, nyei ziex nyungc nqemh, nyei ziex nyungc. Nor maiv nyienc, nor maiv dorh mingh nzaaux naaiv deix biouv daaih, dorh mingh dapv huaav ndaan, dapv huaav jui. Haaix bung dapv duqv gauh siepv nor, bung duqv hingh. Buangh jienv m'zing nzaaux mbaan naaic, huov. Mbuo naaiv, nzaaux mbaan naaiv gapv. Taux nqaang njiec, njiec, njiec deix, njiec deix, daaih, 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 daaih deix, njiec maiv maaih zaaix, njiec mbiaauc bung bung daaih m'ndiev. Njiec mv bung oc, njiec mv bung. M'ndiev bung oc, daaih m'ndiev bung oc. Haiz yie mbuo gorngv waac yiem mv bung naaiv daaih mv bung. Naaiv left oc naaic. Right. Aengx njiec daaih deix mv bung haiz yie mbuo gorngv waac nyei naaiv. Aengx njiec daaih deix, daaih deix, daaih deix, daaih deix, daaih deix. O, zuqc loh, naaiv zuqc loh. Mv nzunc fu'jueiv, fu'jueiv faix yaac. Nzunc fu'jueiv oc, nzunc fu'jueiv. Good job, good job. Okay, go get your prize. Go get your prize. Ziangx. Ziouv za'gengh hnamv haic yie mbuo baamh mienh mouz dauh mienh, dongh sienx liuz yie mbuo Ziouv Yesu nyei mienh mouz dauh mienh. Ziouv zungv bun oix fim bun hnamv nyei daaih buangh doic naaiv ih hnoi, dongh Ziouv panh nangh nyei zipv. Laengz zingh haic yie mbuo Zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, yiem go yiem fatv yietc zungv Merced jiu-baang caux jienv yie mbuo jiu-baang, Visalia jiu-baang, maaih hnyouv ceng yie mbuo Ziouv. Laengz zingh haic yie mbuo Zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh duqv gapv doic ih hnoi bun ninh mbuo zunh kuv fienx nyei mienh yaac haih maaih, yie mbuo fin-saeng mbuo haih maaih yie mbuo cong-mengh zunh kuv fienx. Liuz baaux nzung nyei mienh aah, ninh mbuo maaih cong-mengh baaux nzung, benx sioux ndaang taux Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Laengz zingh haic yie mbuo Zaangc Diex, Ziouv nyei en ceix. Ih hnoi yie mbuo koi leiz-baaix, zoux leiz-baaix miuz douc. Laengz zingh yie mbuo Zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh. Daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Maaih baengh orn nyei mbuo ih hnoi aengx maaih qangx nzuonx daaih fu-sux mbuo nyei Ziouv, yaac benx duqv ziex nyungc nyei orqc, bun mbuo duqv nyienz, duqv zorng qaqv. Nduov hnangv yie mbuo ih hnyangx nyei Ging-Sou gorngv nor orqc, nduov bun mbuo zuqc hoqc linc. Ih zanc orqc hoqc linc mbuo nyei sin zaangc, nduov henv tengx duqv mbuo dangh baav, mv baac mbuo gan longx mbuo Ziouv Tin-Hungh bun mbuo nduov duqv yietc liuz nyei maengc yaac haih tengx duqv mbuo mv seix caux nqa'haav hingv mv seix oc. Ih zanc tov mbuo yietc zungv souv jiez sin daaih oc. Everybody stand up, please. We're gonna start the service. I'm gonna show you guys, we're gonna do little play or what you call it, hand motion. So I want you guys to sing and then do it with us, okay? Dangh mbuo oc, baaux hingh jienv naaiv baamh gen oc, mbuo nyei hingh jienv naaiv baamh gen oc, mbuo nyei Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax bun mbuo duqv hingh jiex. bun mbuo Ziouv Yesu nyei nziaamv orqc, ninh daic ninh njoux mbuo nyei zuiz bun mbuo ndongc wuov, duqv buatc ninh nyei njang bun mbuo haih hingh jiex naaiv baamh gen orqc. Hnangv nor nor, mbuo yietc zungv caux jienv baaux oc, caux jienv baaux. Ok, mbuo mangc ninh mbuo baaux yie zoux. Aa, dangh yie zoux dorngc nor yie mangc meih mbuo, ok. Ok. Zoux ndaangc maah! Zoux ndaangc maah! Hingh jiex naaiv baamh gen, hingh jiex naaiv baamh gen, weic Yesu nyei nziaamv hingh jiex naaiv baamh gen. Fungx hnyouv Ziouv Yesu, Ziouv guaax Yesu nyei nziaamv, fungx sienx kaux Ziouv Yesu, hingh naaiv baamh gen. Oh, I see that a lot of people haven't done it. Even the little one, I'm gonna have you guys come up and do it if you don't do it. Okay, yie buatc mbuo maaih camv nyei zoux nor, dangh mbuo zuqc cuotv daaih zoux bun yie mangc, okay? Let's do it again, okay. Hingh jiex naaiv baamh gen, hingh jiex naaiv baamh gen, weic Yesu nyei nziaamv hingh jiex naaiv baamh gen. Fungx hnyouv Ziouv Yesu, Ziouv guaax Yesu nyei nziaamv, fungx sienx kaux Ziouv Yesu, hingh jiex naaiv baamh gen. Oh, perfect. I see a lot of you guys do it. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Ziouv Yesu, weic ih hnoi mbuo duqv gapv zunv naaiv se gorngv zoux bouc gauh oc. Mv baac maaih dauh Ziouv Yesu ninh za'gengh hnamv mbuo zuiz-mienh, ninh zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo duqv bungx nqoi, mbuo cingx daaih duqv benx ninh naamh nyouz. Laengz zingh nyei Tin-Hungh oc. Hitv deix dangh mbuo maaih nyanc baac hnaangx liuz mbuo aengx maaih deix njiec aanx duqv gaengh huaang nzuonx oc. Liuz hitv dangh naaiv yie oix bun mbuo maaih buonc caux jienv sorngx, njiec mingh zoux yie dorh deix i norm game. Hnangv naaic mbuo nyanc liuz hnaangx bun mbuo, mbuo nyei lai-hnaangx wuov, ninh nduov wuov, njiec wuov, wuov ga'sie mbuoqc liuz bun ninh nduov wuov hnyamx hnyamx bun ninh oc. Hnangv nor bun ninh nduov wuov, bun ninh yuonh deix oc. Ok, hnangv nor nor wuov mangc gaax, wuov. Ok, ih fongc gorx jaax haaix mi'aqv. Hnangv naaiv hoc naaiv, maaih zuqc daaih gorngv deix mbuox deix fienx fai? Hnangv naaic bun daaih, lai-hnaangx taux nzoih aqv. Nor hoc naaiv mbuo koi duqv lorqc, koi jienv ninh wuov, koi duqv gaengh koi jangv, koi duqv dien cuotv deix wuov hnaangx nyei sioux daaih wuov congx zuqc mv bung naaiv. Ok, hnangv nor nor bun ih fongc gorx ninh wuov, zorqv ninh gorngv deix waac. Hnangv nor bun wuov, porv mengh wuov dangv laih nyei jauv oc. Ok, hnangv nor nor wuov. Ok. Hnangv nor ih zanc yie naaiv nor, naaiv mbuo oix daux gaux wuov, daux gaux nyanc hnaangx wuov, naaiv ih fongc gorx oc. Naaiv ih zanc tov zipv wuov, fu-siou oc, fu-siou wuov, hietc nziex oc, wuov, meih mbuo zipv dangh ninh oc. Longc hnyouv haic. Naaiv maaih cuotv liuz naaiv maaih haaix dauh dongh wuov siang-daaih mv gaengh duqv gorngv fai? Longc hnyouv. Hnangv naaic. O, longc hnyouv a'hneiv. Hnangv naaic, daaih duqv horpc haic aqv. Ok, hnangv naaic nor. Ok, hnangv naaic nor wuov mbuo daux gaux wuov weic nyanc hopv oc. Tin-Hungh aac, ih hnoi mbuo Yesu nangh daaih nyei zipv bun mbuo jiex norm dorngx, mienh muoz dorngx daaih caux jienv juangc jienv ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en hnangv naaic orqc. Wuov Merced nyei mienh muoz doic yaac daaih caux jienv mbuo juangc jienv ceng mbuo nyei Ziouv Yesu daaih houc Yesu nangh daaih nyei zipv orqc. Hnangv naaiv mbuo laengz zingh zuqc jiex Tin-Hungh. Yiem Ging-Sou nor gorngv Yesu pa'nangh daaih nor, mv baac yie gorngv hnangv jangx wuov, mbuo zuangx gaeng-zuangx nyei mienh nor, hnangv jangx wuov, mbuo zuangx gaeng-zuangx nyei mienh nor, mbuo hiuv duqv gorngv meih zuangx njiec mingh ninh yopv nzengc aqv, normh zungv nqaai nzengc, mv baac maaih diuc fim nor ninh ih hnoi nor ninh aengx haih baeqv baac daaih, aengx haih ziangh jienv mingh nor, naaiv nyungc nor mbuo gorngv haih pa'nangh orqc. Mv baac Ziouv Yesu mv zeiz hnangv nor nyei aqv. Mbuo mangc nor, Yesu gengh daic dangx qiex mi'aqv. Ninh aengx nangh daaih wuov hnangv nor orqc. Naaiv mbuo jangx taux Ziouv Yesu Giduc, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh mbuo Merced jiu-baang daaih houx caux jienv naaiv se benx yie mbuo, benx yie mbuo duqv fuqv orqc. Naaiv laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo Merced nyei jiu-baang haih duqv daaih juangc jienv ceng Ziouv. Laengz zingh taux mienh muoz, yie mbuo wuov, nziex mbuo yaac yiem Fairfield daaih, yaac laengz zingh ndau wuov fu-siouc orqc, ninh yaac daaih caux jienv mbuo juangc jienv a'hneiv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, caux mbuo gapv hnyouv daux gaux oc. Yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ih hnoi se benx nangh daaih nyei zipv. Yesu nangh daaih, yie mbuo yaac a'hneiv duqv juangc jienv ceng yaac taaih Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv oc. Yie mbuo mbenc nyei nyanc hopv lai-hnaangx, yie mbuo mbenc daaih se bun mouz dauh mienh duqv juangc jienv nyanc, mv baac nziex haih benx lai-hnaangx maiv horpc zuqc mienh muoz-doic nyei orv ndiangv, yie haih benx haaix nyungc tov Ziouv Yesu Giduc tengx zaux jiex benx kuv nyanc hopv bun mienh, bun dauh dauh nyanc liuz haih yungz ninh mbuo nyei sin zaangc mv benx zeqc naanc, mv benx baengc bun ninh mbuo oc. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv. Laengz zingh zoux jiex Ziouv Tin-Hungh yie mbuo norm ziangh hoc jiez gorn nyanc hnaangx aqv, jangx taux Ziouv nyei en ceix. Ziouv aac, yie mbuo maiv haih la'kuqv Ziouv nyei en zingh, Ziouv nyei fuqv ceix bun yie mbuo dorh jiex. Haaix zanc yie mbuo duqv mbu'ziex aax, liuz yie mbuo nyei ga'sie, naaiv benx Ziouv nyei fuqv bun yie mbuo. Laengz zingh zoux jiex yie mbuo ih zanc nyanc jangx taux Ziouv, dorh jiex dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen.